Oh, Gwenni de. So fi jyst i symud i'r hoge chain ma, chain ma. A jyst rhoi e mewn. O, fi eisiau o'n neud yn third line. Da hwnnw fi gael. Fel fyna mae rhyw 130, 130 PSI. Dwi'n... Good, o, damn. Fi siŵr dim y concentration digon ar o'r dreifo nawr. Bod mynd yn gyda bod ni'n fwy o pigau. Mae'n siŵr mynd i wneud gwaniaeth yn mwy eto. Dwi'n gweld mynd hyn nawr. Uh, Mae'r tractors ma, twel, enwedig os by'r uh, banana loaders fel maen nhw'n galw fe, be chi'n dod arno arno y bac fan hyn. So chi'n cleimo lan, twel, arno axle neu bynnag, a be chi'n mynd just camu mlaen fel na. Sy'n eitha cool. Uh, Tyfio chi ddim yn reit rownd. A dal yn ffilmo yma. So, oh. Dwi'n credu siŵr dim mynd yn dod pedwerydd gyda clutch yn gwael a dim gwmynt o compression. Achos fi'n gallu teimlo bod, um, bod power lawr yn bach. O beth dyle fe fod. Dyle tractor fel hon, Cymru dwgen fel hon, yn ok yn pob heb marw lawr i low revs. Pryd mae'r rev reit arno sengi di fel. So, unrhyw un o'r nodyn a bach nawr, ond ti'n Ni'n gwybod bod fi ddim yn gwneud tidy job on, ond ie, yeah, fi'n treial y ffilmo nawr. Gweld mynd nawr. Fel, fi'n meddwl nawr, mae hwnna mynd â catio sy'n bach yn odd. Mae'n edrych fel bod fi wedi torri dim. Dwi'n eisiau hitch dros bellach mlaen neu fe di ataco nhw'r canol yn well neu rhywbeth. Dwi'n ala troi dros rhy galed yw e. Dwi'n fe catio nhw nawr, twel. Eh. Os ydych chi wedi hoffi o fideo yma neu sa'n mod ffindio fe'n ffynnu fain mor terrible i fi eto neu popeth. Siwr, di mae fran oil i gyd drosto gwyneb fi nawr. Um, ie, os, os bod chi wedi hoffi e neu Rhywbeth fel na. Oh, blin, subscribwch neu rhywbeth os bod chi moyn, please. Os bod chi moyn, please, nawch o nawr. Na, ti'n mod, sa'n moyn bod yn neud y rubbish yna fel, "Oh, I'm gonna wait until you like this video," a shit. Ond, ti'n mod, sy'n lot o subscribers gyda eto. And I'd like to get some channel popularity going. So, ti'n mod, os bod chi'n fodlon, go on, please, de. Achos, we could do with that sort of thing. Yeah, good bunch o oil arno fan hyn nawr to. A mae'r makeshift piping ma fan hyn gyda fi wedi splito yn bach fan hyn, fi lle hwpo bys fi reit mewn trwy wedi tofi fe bant nawr beth. Ond, na, gyda siawns o'n i'n neud rebuild rhywbryd nawr. A o'n i dangos yn o camera, na i actually neud good job o edit ar yn unwaith. A ni gweld. Ta-ra de.